sita na Aruba tambe despues pa nos sigui traha riba e tema di reorganisacion di Aruba House. Esaki ta un momento critico tambe, hopi especial, pasobra cu nos ta definiendo kico ta e rol cu nos ta kier cu Aruba House mester tin na Hulanda. E rol cu Aruba House tabata tin tradicionalmente, nos tin cu para keto y bisa, ta e rol cu nos kier awe en dia ainda, pasobra nos a cay pasa den un pandemia, anto hopi cos a cambia. Mescos Arubadag, tambe nos ta reevaluando e concepto. Claro, semper ta bunita pa tin un momento cu tur rubiano na Hulanda bin hunto y pa etala e exito na di Aruba pa tur otro hende cu bin wak. Pero e formato cu tabata antes, nos ta sinti cu tin cu cambia. Anto nos ta trahando riba esey tambe. Probablemente e lo bira un expo, caminda cu lo tin un exposicion di kico turismo tin pa ofrece, kico economia tin pa ofrece, enseñansa, atrae tambe kico nos mercado laboral tin pa atrae studiantenan bin. Anto, ey tambe nos ta pensando, cu tin planes grandi cu Aruba House, e procedura di solicitud pa e director nobo a ser caba. Mi mes no ta envolvi den esey, mi tin un conseho di comision, y ja, nan tin cu haci conversacion, nan tin cu haci test, nan cuminsa haci cu mi kier, cu pa otro luna nos tin un miho bista di esey tambe, ken ta bay ta na timon di Aruba House, pa como director Aruba House guia e cambio aki. Nos tin tambe awor aki na señor Adi Thijssen, nos ta awo ainda minister plenipotenciario interino, aspecto formal di parti di screening, cu esey a keda cla, awor aki na ja, tur hende den recesso. E ta na Hulanda, cu mi tin cu huramenta cu Rey Willem Alexander, y Rey Willem Alexander ta esaki probablemente lo tuma luga te na september. Anto, mientras tanto, e ta interino y ta atendiendo hunto cu e directora interino tambe, e reto di Aruba House, pero si, mi lo ta einan tambe.